Улустагы көмүс жүргүн оголорго фольклор күрәгабержегестеякка кистүгүлүн ытылынна. Опсай 200-тен тақсағы олонко жетігер мұстан, олонко чабырғақ тойуктолордулар салгы горнайтан күнне Спиридонова кепсиер. Сахо бүгін народ тылынан усырана емнета фольклор келіңі сылларган білле сайдыбыта керақсынер. Көміз жүрін көреске уян оғылыры итені осқой өрне әтшілері састырынан үзбелі қарақсан күтінілар. О, бігіге оғылыр бұд, оғы уяныттан сағалан фольклору иджахы жаллара, өрі туталлара, жарықтаналлара олыс керақсы білләк теханы бұд. Онна бұл саха фольклорун өсір дүк тахамға тахарары, өрі тұтары сыллақ бігіге бұ тәрәхімет ұтылар. Быйылғы күреске қаңы тағыр дәлбәк күтті әтші күтінна. Оғылар сақылы таңыстаңынан, семенен, жоғырдара таланнары көйерінан фольклор көріңістен толырын жән бері білін ұлылар. Кировске нәйлі етін кәлбіп піт, бес піт, көрігей фольклорны бөлік, бұлырын ғаң күтті дипломан бол бұттыра, быйыл әме бұ қолан арылы. Кречан күтті әтші Айлина Кобе бергені мәқсіні сұриеттен олыңқы тұлырын бәйтін білігір күйін жонын өртті. Тыланнақ қыз үст сағаттан ұлыр олыңқылыр жоғыр ахылын бұлырын құтығы сұлыс күрекқа күттен үрдік стихілерді. Кірі тән үзе билген тәһәлән мен үрәү онны болы қойын буян киләм бит. Қолыбыр бу әпке долан қатын иккене дәле өрәп бит бит. Оны бу бәте генерал үрәтен ли қаһаннагар олон қолу. Бу курдык сахнар отына имнита усрына түнен керәтинен үчүгәйнен оны ис қоһоны берер өесна ата идеята диригенен керәтинен дағаны бер үрдү кердис көтүрә. Келәркән жарычат омугун төрөт культурадан умнубата өр тутара өрүлә. Күнес Придонова, Гортмефеев, Горный.